Mata upo e lua se fuluono. Ua faa masinoina i Yeremia. O le amatanga o le nofua inga Joakima le atali o Yosia, le tupo Yuta. Na o mai ele nei a fionga mai a Jehova ua fape mai. O lo fape ona fetalai mai o Jehova. Ie e tu wantu i le loto ao le falu Jehova. Ma fai atu ia ai umo Yuta o e o mai. E tāpua i le falu Jehova. Upu umau te poloa i atu ai ante o e fai atu i ante i latou. Aua lava le tuua se upu. A tonu pe latou te whaalongo ai. Ma latou te itasi maliliu ese i lo nala leanga. Ina ia o Salomo i le malaya o manatu e whao o i ante i latou. Ono le leanga o a latou wa mionga. E te whai atu fo i ante i latou. O lo whapeo na whetala i mai o Jehova. A whaitou te le whaalongo mai i ante au. Ma le sa vavali e tusa ma la utu la fono wa utu wina i o outou luma. E le whaalongo i upu au nale au perofeta. Na au wina e au i ante outou. Na o wala au wina i latou. Au outou le whaalongo mai. Ona o whaia leo le nei whale i a peo sailo. O te whaia fo i le nei a ai ma whaafanoga i antunu uma o le lalolangi. Ua whaalongo le au whaitaulanga ma perofeta ma le nuu uma ia Yeremia. O lo whai atu ia upu i le whalu Jehova. Ua uma o na whai atu a Yeremia o mea uma na poloa i mai ai Jehova na te whai atu i le nuu uma. O na pue i le ia ante i le au whaitaulanga ma perofeta ma le nuu uma ua whape atu. E oti lava oi. Sea e le mea ua e vavalo mai ai i le suafo Jehova. Ua whape mai. E avele nei whale e peo sailo. O le nei a ai fo i e whaatafuna ina ia. E le ai se no fo ai. Ua whaapotopoto ina le nuu uma ia Yeremia i le whado Jehova. Ua whaalongo li o Yuta ia mea. Ona lato ua ai ai lea mai le whale o le tupu. I le whalo Jehova. Ma lato unonofo i le meu ia i le whaitoto a fau o le whalu Jehova. Ona whai atu ai leo whaitaulanga ma perofeta ia li i ma le nuu uma ua whape atu. E tatau ona oti o le nei tangata. A wana vavalo i mea leanga e o i le nei a ai. E pei ona whaafafonga i ai o outou. Ona whai atu ai leo Yeremia e li i uma ma le nuu uma ua whape atu. Wa awina mai a wa Jehova e vavalo i le nei fale ma le nei a ai upu uma wa outou whaalongo i ai. O le nei. I outou sauni le lei o outou wala ma outou wa mionga. Ma i outou whaalongo i le si ufafongo Jehova lo outou watua. Una salamoa i leo Jehova i le mala ia na ia fetala ia mai. E o i ante outou. Awa au nei. Whaauta. Wa i o outou lima au. I outou whaia i ante au. E pei ona le lei matonu i ante outou. Tau ina ia outou matua iloa. A whaitou te whasioti i ante au. Ona outou whae e i leo le toto le tangata ua le salai lunga i ante outou. A toa ma le nei a ai. Ma e ono no foai. A wae moni lava. Wa awina mai a wa Jehova i ante outou e whai atu ia upu uma i o outou luma. Ona whai atua i leo ali i malinu uma i whai taulanga ma perofeta. E le tatau na oti o le nei tangata. A wa ua tautala mai o ia te i tātou i le suafo Jehova lo tātou watua. Ona tūlai mai ei leo isi tangata o toe ino le nuu. Ma lātou whai atu le whaaputuputonga umo le nuu. Ua whape atu. Na vavalo mai Mika le Morese. Iona po e se kia le tupo Yuta. Wana whai mai fo i le nuu umo Yuta ua whape mai. O lo whape ona whetalai mai o Jehova o au. E whai si ona ma whanua e suatia. E whai fo Jerusalema. Ma whaupu e ngā maa. O le maunga fo i o iei le whale. E whai lea ma mea mawarulunga i le vao matua. Pena whasi o tia lava ea. O ie e se kia le tupo Yuta ma Yuta uma. Na le matau ea o ie ia Jehova. Ma ai o iantu i lumo Jehova. O na salamoa i leo Jehova i le malaia na ia whetala ia mai ia te i lātou. A whapea.
o na anga sala tele ai leo i tātou i o tātou wanganga. Sai ai fo i le tasi tangata na wawalo mai le suafo Yehova, o Uria le atali o se maia. Mai kiriata ia rima, na wawalo mai o ia i mea leanga i o ile nei a ai, ma le nei nuu, e peio upu uma i Yeremia. Na whaafofonga ia na upu i o aki ma le tupu, ma toa uma sa iai, ma li i uma. O na sa ili ai lea le tupu e fasioti i ate ia, a ua whaalongo i ai Uria. O na mataua i lea o ia ua sola, ma alu atu i ai kupito. O na awina atu le i o aki ma le tupu nisi tangata i ai kupito, o ele na tana le atali i o ake pora. Ma nisi tangata whaatasi mai ai kupito. Na latou au mai Uria mai ai kupito, ma latou au mai i ate i ele tupu i o akima. O na ia fasile i ate i ele pelu, ma na tu ina atulo na tino wooti tu ngā mau o tangata anu. Au o fesoasoani ai kamo le atali o safana ia Yeremia. Ina ia le tu ina atu o ia i limo le nuu e fasioti i ate ia.